Ndai gaw ahkyang hte asit rai nga, yu yang achyang zawn re rai taw nga, asit rai nga ai. Ndai gaw hpa baw ta nga, anhte Wunpawng myu sha ni a, the color of the Kachin's color i, hku na de hku rai nga ai, ngu na ndai hpe la ai. Ndai kaw na altar de gaw, anhte hkringhtawng shaleng ya ai, ginlen ya ai lam hku rai timung, anhte Wunpawng myu sha ni hta na gaw, ndai n hpye n soi n ga ndai gaw, grai ahkyak ai lam re majaw, grai lachyum sung ai hku na, ndai jaw ai lam rai nga ai, ngu lam hpe tsun mayu hku re. Ndai design ndai hpe e, anhte ndai i lajang ya gaw, anhte a salang saga Seng rai nga ai, ngu lam hpe e mu, anhte i tsun dan mayu hku re. Moi ya na ndai kanu masat shaloi ma gaw, dai or masin salum hkum mu rai sai, M ngu ma dai, mother ngu ma dai hku rai sai. Bai nan ndai hpe e ya ndai kat hku na byin pru wa na matu bai sama dat ai gaw, anhte salang Maji Seng Yi rai nga ai, ngu ndai i chyum mungga hte ma anhte magam gun ni hku na ndai lajang ai lam rai nga ai, ngu lam hpe e tsun mayu hku re. Shawng nan ndai kat gaw hpa baw nga ta nga. Ndai gaw e, dai ni na ndai Father's Day, June 15, 2014 ngu i, dai rai sai. Hkringhtawng ginlen wa a tsaw myit reng ngu rai di shang na, ndai ga hku na mung anhte i dai di tawn da ai hku re. Ginhtawng, sorry, hkringhtawng ginlen wa a tsaw myit reng ngu lam rai nga ai. Mungga hku na gaw, Yawhan laika daw kaba 5 daw kaji 20, Kawa gaw kasha hpe tsawra wu ai rai nna, shi hkum dai galaw ai lam yawng mayawng kasha wa hpe madun wu ai. Nanhte mawng mahka hkra, ya na hta grau kaba ai lam ni hpe mung kasha wa hpe madun na ru ai. Ndai gaw, kawa ni hpe shakawn ai hte, kawa ni hta lit kaba nga ai ngu lam hpe e, ndai tsun dan mayu re. Ya hkying ten hta e, ya ngai anhte ndai KCPC buga hpung hku na gaw ndai kat jaw ai hpe shawng jaw mat wa na, hpang kaw na, ramma ni hku na mung ndai kawa ni hpe shagrau ai kat ni hpe bai jaw mat wa na re, ngu na. Kumhpa garan taw nga ten hta, kawa ni hpe shagrau hku na, kawa Loring hte manam ni hku na shakawn na ten e. Kawa ni hpe, kawa yan hpe da, wa a tsaw myit arawng de, hpunau kawa hpe shagrau ga ai. kaba sai. Ni Kawa ngu na anhte Kawa ni ngu nna Karai Kasang a shaging shadan ai lam hpe anhte hkam la lu ai ni rai saga ai. Anhte a kashu kasha ni mung, anhte langai hpe hpe e mung kabu chyeju dum ai hte, mahkawn hte, nhpawk nhpa ni hte jaw ya nga ai rai nga ai law. Myit hti mat wa ai mungga kaw na hte maren, anhte kashu kasha ni hpe naw anhte ginlen ya ra ai lam ni anhte nga ga ga ai. Dai rai majaw, dai ning na anhte gaw ga baw gaw grau na hkringhtawng ginlen wa a tsaw myit reng nga hte maren, anhte ndai lam hpe hkam la lu mu ga, dai ni ya hkying dan hta anhte akyu hpyi a lawm ga. Karai Kasang Wa e, mungkan ntsa e shinggyim masha ni nga pra hkawm sa wa lu na matu, Karai Kasang gaw langai hkrai hpe kawa jaw da ya sai rai. Ya dai ni KCPC buga hpung hta mung, dai kawa ni hpe e shakawn shagrau ai lam, chyeju dum ai lam, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai lam hpe, dai ni anhte galaw nga ga ai. Ya ahkying ten hta e, Madu a shadang sha ni tsap nga ai gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni a kawa ni rai nga ma ai law. Ndai kawa ni hpe jaw ya majaw mung, kabu chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya ndai gaw anhte kawa ni naw lu ai ni nga ai zawn, kawa n lu mat sai ni mung, nga nga ma ga ai. Dai ni kawa naw lu ai ni hku nna mung, tinang a kawa hpe lu shaga lu ai lam, jaw lu jaw sha ai lam, tsun shaga lu ai lam ni naw lu nga ai majaw mung, Karai Kasang hpe kabu chyeju dum ai. Nkau mi n lu mat sai ni law law nga ma ai. Wa e, timung, dai kawa ni shanhte sharin achyin shaga ai lam ni ya jang pyi, Karai Kasang a jahkrawn jahkrang ai hte na la lu nga ga ai. Dai wa ni hpe tsawra ai, chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya ndai kawa ni hpe e Karai Kasang matut na tsawra matsan dum ya ai hte shaman chyeju jaw ya rit. Ndai kawa ni gaw makam masham hta ngang kang ai kawa ni, sut hta e sut su ai kawa ni, hkam kaja ai kawa ni, myit su myit gawp ai kawa ni, myu a kawa ni, mungdan a kawa ni, Karai Kasang shabyin shatai ya nga ai majaw, chyeju dum ai. Grau grau na shangang shakang ya rit. Matut na shawng lam de hkawm sa wa ai na aten ni law law naw nga nga ga ai. Ndai lam hta mung Karai Kasang e, Karai Kasang jaw ya ai ndai kawa ni hte rau na dai kun dinghku dum nta masha kashu kasha ni hpe yawng hpe woi zinlum lu mu ga, Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Hpung ni hpe woi zinlum lu mu ga, myu sha ni hpe woi zinlum lu mu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Makam masham hta yawm mat ai kawa ni n re ai sha, lani hte lani grau grau nna jat wa ai, grau grau na kamsham wa lu na chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai kawa ni kamsham ai, hkam kaja ai, zet let ai kawa ni byin tai let, ndai hkringhtawng hpe, tinang a kashu kasha ni hpe bai ginlen ya lu na, chyeju hpe mung tawn da ya rit. Dai ni tsap nga ai kawa ni, yaw langai hkrai ntsa shaman ya rit. Nkau mi kawa, nkau mi ndai kaw n lu n du n dep lawm lu nga ma ai. Rai tim, shanhte du ai nga ai shara hta e, kawa nhtoi hpe shanhte myit dum nga na, kabu gara nga na, langai hkrai hpe mung chyeju jaw ya rit. Ndai kun dinghku hpe atsawm sha woi awn lu na chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai kawa ni a asak hkrun lam shawng lam mahkra hpe Karai Kasang nta hta ap nawng ga ai. Matut na mung Karai Kasang lam woi ning shawng ya ai hte chyeju jaw ya rit, ngu nna, akyu ara hpyi na gade n ging n dan tim, kun dinghku a baw rai nna, dai kawa ni hpe e magam lit kaba jaw let, anhte hpe lam woi ya nga ai Yesu Hkristu mying san hta kang let akyu ara hpyi ga ai, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Yawng hpe e kabu gara chyeju dum ai. Grai chyeju kaba sai. Wa ni yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ya ten hta shana ra ai lam hpe hku ngu nna shana na ten de.